YTF no se jabra focus khai tongo. Kisa kaham salai khe. Bongkhe tini rally khalaimani no twiwi, kisa sadi, nini bahai bo. Joto Tipra tei TWF. Tini main chwng khadumani rally hwnkhe agini chini Maharaj no nok tang langmani. Bono hotel swnamani thang. Khe omo hai khe tei bwswk sinai. Chini je other state o naina hai khe chini raja rokni borom belai tongo. Naimani porjonto thango. Simalwng wngbo dustbin khibijak, nok wngbo chini kaham kaham boi kubui swkmajago. Chwng omono uansuk khai naina hai khe chikon hai khe chwng nugo, phiya ba omo kotorma. Chini wngkhai bara, chini, omo chini somaj no swklwkmani bagwi tei kunu wngna nangya. Chini history swkmadi, chini nok swkmadi, chwngno jati bai jati khakdi, bono borokni naimung. Haini bagwi chwng omo khaimani belai no chaya, chwng bono selengo, chwng bono khai hai khe bwskango teibo choba kotor wngkhanai, hai hai khe bwskango teibo fight khainai. Ang teibo koinani muchungo chini Doctor Manik Saha ji, Pradhan, Mukhyamantri, bo rokno kaham khe naiwi, jate chini, je chini Tiprasa soman babe bikas wngthung. Chwng bahai khe bo teibo kuchuk kanai, bono naiwi bo soman babe tongrwani wngthung. Aswk thani hambai. Belai khe hambai, puila social media rok chwngno cover khai phaimani bagwi. Omono chwng tini thangnai salnwi saltham swkang khlakha. Chini Pushpabanta Place, aige chini Maharaja Birendra Kishore Manikya 1917 no je tangwi kwlangmani tongjaknai. Bono swbaiwi tabok five star hotel khuloknani je wngwi tongmani. Bono totally chwng condemn khaiwi, belai khe selengwi, five star hotel badaile 10 star, 12 star, 20 star phano khulok tongdi phiya ba. O chini bubagrani hukumu mukumuno swbaiwi oro tangnani chwng zero star phano chwng o jaga roya. Haiya khe joto Tiprasa bachanai, joto kungthai bara bachanai. Haini bagwi o social media tei ang kisisa kok kwcharnani muchugo. Chwng tabok omo puilaya. Kwbangmani omo thai khe CPM sorkar 25 bosor tonglang phuru bo haino. Kwbangmani nini stable ground no Swami Vivekananda Moidan, nini Ujjayanta Palace no State Museum, tei hathai kotor no Boromura, Twisa Rangchak no Thalsora, nini Thaiplo hathai no Chaltasora, khlai kwbangmani chini hukumu mukumu no swlaimani bumung, bono totally stop ma khainai. Haini bagwi o social media tei ang kok kwcharnani muchugo, tongmungno o hotel khainani no five star hotel no bondo khai hwnkhe joto Tiprasa chwng chayawi ok bwkcha khlaiwi chwng onoson thangwi achoknai, omo joto Tiprasa ready tongo. Haini bagwi o state government, o chini, oroni chief minister Doctor Manik Saha ji no chwng omono no koiyo social media twi omono totally bondo khaidi, off khaidi, haiya khe chini Tiprasa rok tei bo bachanai, tei bo jotono kha thansa wngwi bachanai. Haini bagwi chwng o chini five star hotel khuloknani no joto Tiprasa chwng bachawi jotono kha baksa khlaiwi thansa khlaiwi chwng kok ma pirlainai, kok ma kasulainai. Haini bagwi chwng jotono o social media tei kwcharnani muchugo chwng phaidi thansa wngwi chini bwskangni thinangni chini Tiprasa rokni hukumu mukumu no bahai khe bo narwknai, bono kok kwcharwi ani kisisa kok samani narwknai mwthang. Jotono hambai, tini 29 November 2024, chini 30 Bagma Tila wngwi chwng belai khe kha dumani panda chwng tini yok ya twtwi phano chwng ma khailai ha, twmani hwnmale chwng koyek din, 2-3 din swkang chwng khnakha je Pushpabanta Place no je chini Maharaja ni chini Tiprasa ni je hukumu no swbaiwi oro five star hotel swnamnai hinwi hwnmani no, bono chwng belai khe chini Tipra Motha 30 Bagmani wngwi chwng belai khe joliwi condemn khaiwi, twmani hwnmale jepha sorkar wngthung chwng buchiwani nango, chini laibuma, chini laibuma no chwng sepeng kolsa hasing kolsa pha chwng sukma ya, hani bangwi tabok je jara BJP o government tongnai, state ni government chief minister wngthung, Borokni thani bo chini block committee Tipra Mothani torof theke chini request tongnai, daiti daiti khe je Pushpanta Place no je five star hotel swnamnai hinwi tongmani daiti daiti bondo khaidi. Hai khe chini Killa Tipra Motha ni torof theke YTF, TWF tei sara Tripura ni Tiprasa chup tongya, hani bangwi daiti omono stop khaidi. Hai khe bwskango teibo choba kotor teibo hor chwngnai. Tripura o jodi sringkhola khaiwi, shanti sompriti khaiwi ba sabka sath sabka bikas khe jodi tongma muchungma hwnkhe tabo Pushpanta Place no five star hotel swnamnai hwnmano daiti daiti bondo khaidi. Haya hwnkhe Tiprasa kuno dino chup khai tongya. Hani ba ang jotto chini Tiprasa chini sara Tripura ni kungthai barano koibo phaidi, chwng jotto kwrak khaiwi choba bwskango chini life, chini history, chwng bono kwthang narwkmani no jotto kha kwrak bai khaiwi bwskango jodi na hai khe teibo choba kotor chwng andolon khainai hinwi jottoni thani kobokma narwgwi tini ani kok samano oro pairwkha. Hambai. TWF president, block president. Media friends rokno belai khe hambai. Chwng tini Bagma Block Committee, YTF, TWF tei Tipra Mothani bisingtwi tini chwng tini party office Killa Block Committee ni twi aroni khe motor rally khaiwi ayang Baganbari guriwi phaiwi chwng tini oro jaga phaiwi chwng omo paithakni jora khe. Omono chwng message rwna naiwi chwng block committee Killa ni wngwi je jebabe sala sala swkango burning issue wng thangmani chini Pushpanta Place chini 400 bosor swkang tangmani. O place no swbaiwi five star hotel Tata Sons bai khlainai hwnmani. Amono kuno motei no sombok wngya, chajakya, chwng omono ekebare kha dubini condemn khaiwi omono district attention khaimani wngthung chini state government ni tourism department ni kortripokho tei state government ni mukhyamantri, mukhyamantri no koinai omono dakti dakti no withdraw khainai wngthung, jebabe o step samung khaimano omono mwthagwi chini Tiprasa ni hukumu mukumu, chini Tiprasa ni identity, chwng chini Tripura o sinijakmani chini raj raja rokni nok kwsa, place kwsa, omono twiwi no chwng chini hukumu mukumu tei omono twiwi no chwng gorbo, omo chini pride, omo chini gorbo no chwng kuno motei no demolish khaina musuyo, omono kuno motei no chwng swkmana musuyo hai se. Omoni bisingtwi se chwng thansa wng phai tongo hai se. Chwng tabok phano thansa ni jorao, Tipra Motha thansa ni jorao jodi si ei obostha khe Tripura rajyoni chini sinimung hukumu mukumu omo hai kheno nosto khai.